Hello everyone, lam segondrang no tini ni ante kesak ketal video to no paithak jero nai tungdi tini ni video no ang tam khaiju tron share khainai to nai thukjaka na ni kha khlai nai thukjaka ang ka kisa like khai ti te share khlai redi ge ang koyek din romoi video khlai malia tini ke video ko ta tui phai tongon rong ni bagai Tabo hingke ang no gantio sopeka ke mohorni maimi songsina hani kisa sanjabo angreren angke tongkhaba angke guria mairung kangkai ang no ko thangpur tubi phaimani tangke abo hingke bahai motom jadia angko mairung kolok kolok angko abo hingke ang saimano hingke bahai motom jani ke ang okhlai jajama ke saimia ta hingke abo hingke jeng ulo songai jasinai hingke tabo hingke ang horni no maimi songai riri sinai tini kete gesa ni shoriro aram nangkhaba hingke abo jai khebika yang moi hingke chicken songai riri kha thogibo songai riri sinai ke koyekdin romi ang video robo khlaimai ang tongkha ke rok ani video bo phailiya no honi tongba khena hinga ani shoriro ko hamte amba ke tini kete gisi shoriro bo jakhaba angke maimir songai riri sinai ni songai reka ke tabo hingke ani sago sopeka ani bsala phai sopeka angke khukti jore sukabo hinga bo khukti jore mani bagi ani bkhana kok suku angke puila hingga ang tam ani bkhana kok ya hani tongota angke je furu chere khukti jorayo afru hingga angke bkhana kokrani suru angke thangota angke abo ang thik nong jaka hangke ama ke dukan thangai ngo phati bo paiti pheka tichomoi rekate dut bo paitu kha dut bo ang nongo Tamo mix khlaineng abo ang no share khlainai gite singer bo paiti pheka ko abo hangke ama tuk ro paiti pheta mai tuk ro ke tapung ke hori mai cha sinai ama no cherai ri rekha Hello everyone, good morning. Tini ni katal video ro bai hai na hai malai fika ge ama hangke phung ai khang ke na kampal yang ge tong khang ke bo tini boni nog no kuthale pednai angko bong ke bro thumani ta angka abo to kutha nok siba angka ke lepe je baluk khang ke tini lepenai ge khajera kani najak tong sok paya ko hangke tabuk tam tong phung shat ta hingke mani rok na ri rok na kisa nori toni ri kha hingke obono bisego na tongnai manai hingke obono kisa hingke side khlaiye lepanai tam hingke kambang sugo hingke tabo gyang no gantio phaiye kisa dut nungoi lanai kampuri kang maimi songlai ta hingke obo khete gai dut mia hara jetu mani kyang obono phungo waisa hara waisa khlai nungo hingke o gai dut nilo kyang tam add khlai angka mother horlicks add khlai nungo hingke obo nungkha hingke kisa dut rok phaimani hamotam bagi haike nungjago jot daily to nungmaya nungfru nungo hingke tabo hingke mai to songpeka mui songnai hingke tei kutung boksai reka bo mui karan batima karan se hingke ke abo nang runai ke sakumra bai songnai ta ke norokle haike chata sa kisa comment khlai sai nai din angko chakumra bai batima karan no hingke songkai chakai bala khel thoku hingke umi kisa norom rwnai ekdom karan ongjak rakma ongoi tongo hingke mo kisa norom phalai amprege songnai ke chakumra bo helai peka chakumra to kisa kalida ka saimalia hingke jat kaham da kaham metle ka songjai jai naikhe saiman chinai jat kaham bai ke bala ke thogu te oro risun rekha ka risun bai angko pias to riya risun rekha giti mosoro bermoro ruo hingke ko mo porimano bakor borimano donia to ke donia phono ri mane ke norok bai ke songai jai nai di takumra jat kaham rok ongka ke tebo thogo ta hingke ang songai lagrana dipor ni bai aku bai khe moi hingke to songbai ako tabuk noita tami tongo hingke phungni bo maisi ako hingke dipor ni bo moi songsiwa nanai songai ri mani ani jarai thugi tangsani ke yang bo hingke nogo kam choli tongo nog rok lepenan bagui hingke tabuk salbo kisa tungui tongkhaba hingke tui phurani rekana sal tungo tirok turnan bagui noita bo baji tongkha hingke ba ani cherai no tirok tukurna hanai hingke saltungo tui ri phaika hingke ri patala sak holoberi rekha salbo kisa megala wngoi tongo hingke yang hingke ani mui bo montri no wngoi tongkha hingke yang noklao hingke kam khlainai tongo hinui ambage ang ko oro no tui no toni rekha ta khete o hingke moi hingke to moi ni paigera kha ani tabo hingke ang pura kam paiye ani jara besakha ke besawai maim sim tongman jara besawai kangke kan manai nori rahman ke tabo ban thanwan nana thangke tongo baji songo beri tongphai kata bo ke tabak nana ba ke thangke tongo Hello, good morning. Tini ni katal video no lam sugo ke gas rok no thapau huklai bai tini kite niramis songnai tini hingke to brihaspatibar hingke jeng to niramis rok songko ba hingka ke thapau huklai bai ako bai kukar bai boxeri rikrakha hingka bono dipor bai ako bai khlai iti baisa hingka ke abo hingkai dal boxeri rinai hingke dal sombat khlai nai hingke dal bo dipor ni bai phungni bai no wngkha waisa bai no songori ro yang
abo hingke phantok no baja khaini chikon khlaiui hingke kisa kwran khlaiui baja khaikha hingke belekhe thogo ta phantok wngka bagui bajar sino chajago chini oro hingka hingke raipika maiki kiting kiting chikon khlai patla patla khe raipika hingka tei mosor rwkha hingka o mosor kwthui hingka hingke dailo rwnai hingke tei baksa hingka hingke wngka oro rwnai mwkhui bo songnai hingke yango sajna bai sajna hingke tei dal soyabean khlai songnai tangkha yang dal bo yogui kha hingke tab ang no sombat khlainai hingke abo hingke tomato bo raipika ang mwkhui songui chanai hingke tini to brihaspatibar ba mwkhui mungsa wngnai hingke tei baja kaisa tei dal songjak kaisa khe to tam sokano phunugui rwnai tabuk abo hingke phantok baja moni paikha ekdom kwran khlaiui tei kisa hingka hingke mwkhai to tomato mwkhui songkha ekdom bahai motom wngui tongkha hingke mwkhui rok bo songui chaya balok sanai tini songui ririkha tomato bo kwbangma wngui tongmani bagui tei kaisa hingka hingke abo hai to dal se hingke nog nugui tongkha naiko hingka dal kisa bwtui kwbang khani rwkha bwtui hingke saimanw hingke to mairok chaina gana. Hello phung kaham no tini ni anti kisa katal blog o lamsogo hingke tabung kai to phungni kam paikha tabuk kai mai rok chasinai tabuk no gate thana bagui nokhari tongo hingke yang hingke ani bichere no muthui rwkha hingke bo phungo bwchawi se tabuk tisa thuga tabuk tami tongo 8ta baji khata hingke bo phungo bwchamani hingke 6ta bwchaka current kwrui hingke bo thui malia hingke tabuk ang baisana bagui no gate hafaika hingke no kisa share khlain total tini ni ani o blog no paithakjak tongdi ang tamkhai no bai kisa share khlaiano mai guria se songjak awan ta hingke abo hingke tok bahan mosdeng bai mai chaina gana sarini salbo thangke tongkhanai hingko cherai tei nokhari thamani tai berana hinui wngko basi sonogo sogika hingke basi bai kwni beralainani amse anjerai ko thugui paikha hingke bo thujak hingke ang nogo tisa phirogui maphika hingke tabuk bono kisa relax khai muthugranai ampori o berema hingke berefirano tisa chong beralainai hingke basi hingke ready ongna hinui bo tirok tugui tongo hingke bo bwchaka hingke dojino somoi tongkha chong tisa berainai ani cherai kisa thukangkai ni bachaka hingkhe chong berana hinui nokhorui pailaika hingke oro amsike wak kwbangma wak bwsak kaham oro wngko oro wngke to rungui tonglai hingke amo chawi tonglai ta borok hingka hingke ekdom naithok chugui tongkha hingke chong phaimani hingka hingke sini o pala ni kaisa ponchayat office tongo hingke aboni uklogo chong berai tongphaimani hingke iko abono office hingka hingke oro khela khai tongnai bo tongo chong tota chowng oro berai o oro beraipai hingke nogo phirok laika hingke ani kwli bwsabo bereikha hingke amsike tongthokjago nobo kwchang bwla hingke nogo to thangya phirogoi no tongkha hingke dugan kisa hablaigrana chwng cherai rok bo tongo bahanai hingke basui hingka hingke boni cherai rok ni bagui kisa chajaknai rok paina bagui oro hapkha ta hingke abo hingke to ani amani bini marini dugan ta hingke amani dugan hingke borok manui rok pai tonglaio hingke ampore hingke chwng nogo thangla sinai. Hello sanja kaham hingke beraioi phaiui hingke ani cherai thuka hingke bono muthui rwkha hingke ang to bwkhwnai tabuk labui maxima tongo bwkhwnai ulo chugui thangkha hingke ani pregnant season ro ang bwkhwnai rana hwnmang ma ralia tarade hinui mala khaijak hingke ralia aboni bwkhwnai kolong sukna bagui bwkhwnai labui ma tonika hingke tisa tabuk kagai wngko bwkhwnai bo koknani suru wngui tongkha cherai wngko cherai rok khwk tui joraikha hingka hingke bwkhwnai kogo bo bumani hingka hingke ang puila hingke tamo kokya hinui tongmani tabuk hingka hingke bwkhwnai kokjagui tongkha bagui ang bwkhwnai labui ma tongkha ta hingka hingke ulo ang ranai amsukjora khe rai rwnai hingke to nog bai ang tini kisa kok share khaina namakhe haise to nog ang sana hinui tongmani hingke to uansukha nog bai kisa share khlaina hinui hingke to norok bo tamo hai wng tini ang nog sana naima hingka hingke ani pregnancy proof ang imang tam nukha amo nog kisa saikhwlana muchungmani share khaina muchungmani to norok to saimanwg ani je video nai tongnai rok ani bwsa bwrui da na chwla da norok to jotono saimano ani hingka hingke to chwla bwsa no achaika hingka hingke chwla bwsa wngmani aboni mane wngko imang rok tam nukha norok kisa saikhwlana naitongo norok bo amo hai nuk norok ni bo ani mane ani imang hai milekha hingka hingke kisa comment khai sanai dapukdi hingke ang puila ani je pregnancy phaikha puila ang test khai positive mankha positive manmani 2 din ta 3 din poriu hingka hingke ang puila tamo imang nukha afuru hingke chini bed tongo chwng thumani bed hingka hingke amoni mohai tam hinai miyang bokhorok go ayang chini janala tongo hingke aro
ekdom jibu kotoma khlai no aro kaisa janala ni kaisa grill tongo hingke aro se ekdom no unko kusungoi tongmani imang amhai ke nukha do puila o hingke ambagi haino hinui tongo kaham da kaham dengkha ni hingke next day pregnancy puro imango chibung nuka hingke selabo sa angfo abo kobida afurbo sini o bed no chuki tolorogo khlai nugo hingke tei hingke joto 3 bar nuka hingke next day waisa nukmani hingke afuru 3 bar nukha abo ani puila pregnancy 5 ro hingke tei abini pori hingke tam nukha ambang no sanai hingke imango hingke ang buri rok ni ri rok mamang no machumo man mapayo am haita ri naithata color hingke orange color rok am hai hingke tobo buri ni ri rok mangno mapayo machumo manayo ta design naithok hinui ke ang wansungo ani mane ani busa buri da hinui mane saimano musungdo chelada buri da am chela buri kunu mane kunu ya kaini kaini hamjago chela hamjago buri hamjago tokhono saimano musungmani ta hingke ang ani do dolong no sungo hingke borok hingke buri no mane nini jarai buri ngnai hini salayo buri ni buri ni ri rok mang sunugo hingke ba hinui salayo ta hingke haike no tongkha hingke ulo ani jefru delivery ngnani kasoka afru bo haimangno buri ni ri mangno duko mapayo machumo manayo am haimang hingke am haike mang nugui thangka ang last dora buri ni sudu buri ni mang chelarok ni damhin chelarok ni kunu thungjaknai am hairok kunphan sundu yakhe baksa ke satiro ingka jodi na nini ingka chela wngkha hingke nin chela bwsa wngnai hingkai nung imango ingka chela bwsani thungjaknai mani rok nuphan nuknai ma painai hini sao hingke angke am haino snukya buri ni dress rok mamang snugo kotor norok boda am hai engkisa comment khlai sadi to puila ani je puila manto ingka jefru pregnancy phaigani saiman mane afuru hingkha jotoi mane afuru hingkha ang chibu mangno imang nukha 3 bar nukha hingke amni porikha ke ri rok mang nuko buri ni mang kchlani hingkha kunuphan nukya kito ang saimano musungmani ta ani bwsa chlada angkha buri tengkha tamo imang ke hai buri ni mang mapai buri dang tikhina chlada tikhina ni ma wansukmani hingke ulo hingkha to last ani sonography khaina hinui ang thangka ke to baksa ke sonography khaimani jaga no chela buri saimano ani hingke net rogo bo nuko youtube rogo nukla nuko bo search khai mane no bo search khai hingke saimane eko sonography khaimani jaga o eko heartbeat ro saimano hinui hingke oro ang check khainai mani ang saimano musungmani chelada khabri dingkha mane eko chela buri ke buri amke saimano musungti mani ta hingke amo saisine hingke to ani afro last heartbeat bisuk phaikamo pogoi tokha hingke norok ani video ani channel o ani video thangoi naidi aro ang ri sonography ni hinui kaisa ang video mani tongo aro nuknai ani busuk phaika hingka basike sao chelani hingkha heartbeat kom phaio hinui 150 ni kom 150 ni kom o phaio hingke ani 130 dang khana busutani ke pogoi tongkha te amo ang no beksa share khaimani ke to norok boda amai ke imang nu kisa no comment khlai sadi hingkha ani busa khai chelase jela busa hingkha amo bono ang bohogo tongfru buri ni mani rok mang sunugo mane buri ni dress rok mamang mapayo manayo machumo tangke to norok boda hai kinu kisa comment khlai sadi norok tini video no bahai nangjak kisa comment khlai sadi to tabung hingke sanja jarabo sak muthungoi nakha hingke chwng katham nunglanai tabung hasingni sak salamani tei aboni logi tongo singer bai ke chwng sanja jarani chalaikranai hor kete mairok chawi thujak sinai ke tini ni video no ang oro muthagrai siwano next video malalai bye bye।